Dua bahan ini jadi obat batuk pilek alami andalanku. Cuma butuh pir sama madu. Potong bagian atasnya, kerok bagian tengah, beri air lalu tutup. Simpan di wadah tahan panas. Setelah kukusan panas, kukus pir selama 30 menit. Lalu biarkan sampai hangat-hangat kuku dan beri 1 sendok teh madu. Anakku sampai minta sendiri. Doyan banget dia. Bisa dimakan dagingnya sama airnya juga. Rasanya manis, nggak berasa kayak obat. Jadi anak pasti dijamin suka.